الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lakaz, Abu Hurairah radiyallahu anhu vini, dir li, "Ya Rasulallah, mo pe fin. Ya Rasulallah, mo pe fin." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam amenn ver li enn resipian, sa ki'nn fer ar later pou gard freser, ena dile ladan. Li dir, "Mo pe atann ki Leprofet donn mwa sa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Al kriye Ahlus Sufa." Ahlus Sufa se ki bann? Se bann pov ki finn kit tou, zot finn vinn res divan laport Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, afin ki zot aprann hadith depi li. Ki zot pou manze, ki zot pou bwar, sa ki Leprofet gagne donn zot. Zot res asiz la, zot. Li dir, "Fer apel zot." Bannla vini. Li dir, "Mwa, mo'nn soke. Mwa ki pe fin, li'nn amenn sa, aster dir mwa kriye bannla." Li donn bannla. Li dir, "Mo trouv premie bwar. Mo trouv deziem bwar. Mo trouv trwaziem bwar." Bannla pe bwar depi sa dile la, la. Li dir, "Vinn avek li, li isi, li bwar." Li dir, "Answit, li donn mwa." Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, letan li donn mwa sa, mo koumans bwar, mo arete, mo dir, "Ya Rasulullah, ase." Li dir, li rekontigne. Li rebwar deziem fwa. Li dir, "Ya Rasulullah, ase." Li dir, li kontigne bwar. Li rebwar trwaziem fwa, li dir, li pa pou kapav aster. Dan enn resipian, get konbien dimoun inn bwar. Lapersonn pe gagn traka li, dan sa enn la, mwa ki pe fin, ou pe fer mwa invit ankor. Sa hadith la, ser frer, li form parti dan bann hadith montre nou bann mirak ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Kone kan ou tann lemo mirak, ki vedir mu'jiza, se bann kiksoz ki ou trouv dan linkapasite pou sa arive. Lakoz sa, li derive di mo ajaza, ki vedir inkapab. Enn vie dimoun, se pou sa ki nou apel li enn ajouz. Parski li inkapab pou fer sertenn aksion. Parey koumsa mem, ou gagn hadith Jabir radiyallahu anhu, kan li dir, "Mo'nn amenn enn resipian devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Ya Rasulallah, nou ena zis sa pou fer wazou." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so lame, met ladan. Li dir, "Ma'un tahur, wal barakatu min Allah." Li dir, letan mo get dan resipian la, kana al-ma'u yanbu'u bayna asabi'i Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, mo trouv delo pe koumans, ou gete kan ou bwi delo la, bann ti boul-boul la, li dir, mo koumans trouv bann ti boul-boul la ant so ledwa. Delo la pa ogmante la, hein? Li dir, mo trouv sa bann ti boul-boul la ant so ledwa, li dir, li tir so lame, li donn mwa, li dir mwa, dir zot fer wazou. Li dir, tou sa ki ti dan sa vwayaz la inn fer wazou. Bann la dir, "O Jabir, konbien zot ti ete?" Li dir, "Anviron 300, 309." Anviron 300 a 309 fer wazou depi sa. Nou dir zot fer wazou avek enn, kouma nou dir, enn goble Yoplait. La, si ou dir, pa fini, 300 dimoun. Sa se bann hadith, kouma nou redir, montre nou bann mirak di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zis lamem la ou reflesi, ou dir, "Ya Allah, si mo ti trouv sa devan mwa, kalite ou ti pou emerveye. Ki kalite ou krwayans, ou lafwa, ou iman dan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vinn pa ka. Ou pe trouv sa bann aksion la devan ou." Sa kan li fer sa avek so bann konpagnon. Me kan li fer li avek bann non-mizilman, bann Quraysh dan Makka, kan vinn avek li, dir li, "O Muhammad, montre nou enn sign ki to enn profet. Arina aya, donn nou enn sign." Li dan Makka la. Ki pou montre zot la? Li lev latet, li get lalinn. Li montre zot lalinn. Bann la vire get lalinn, lalinn fann devan zot. Lalinn split. Zot trouv lalinn an de bout. Zot gete. Enn kiksoz ki ziska zordi, lasians ankor pe koze. Me selman nou pa bizin lasians pou prouv nou, nou linn. Answit, lalinn revinn ansam. اقتربت الساعة وانشق القمر. Zour Qiyama pe koste, e lalinn inn fann. Tousala ankor nou redir, ser frer, se bann mirak, bann mu'jiza, bann kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer. Imazinn ou, ou trouv sa bann aksion la pas devan ou. Kan ou tann dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou mazinn so mirak, Ou krwayans dan li ki arive. Me selman li reste, ser frer, pa sa ki pli gran mirak di Profet. Pli gran mirak di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se sa liv ki avek nou la ki apel Koran. Sa so pli gran mirak. Vedir, letan mo pran zis sa trwa lexanp ki mo'nn fek aprann la, konpare ar Koran. Be ki kalite Koran kapav fer mwa plis konpran sa alor? Ki ya Rasoulillah, vremem to enn mesaze twa. Ya Rasoulillah, vremem to enn eli d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer, ser frer? Parski isi mo'nn trouv laksion. Kan tandis dan Koran, mo bizin fer laksion. La, diferans la. Kan mo pe lir hadis la, mo pe trouv li'nn fer laksion. Me selman, so pli gran mirak se Koran, e sa ou pou temwagn li, parski li vinn dan enn lot fason li. Fodre ou fer laksion aster. Parski Koran, kan vinn koum sa gid la, se pa zis pou lalektir, me anmemtan, pou sa personn la, li koumans met li dan so lavi, li koumans viv. La ki li pou al trouv dan enn lemond ki li pe viv, dan ninport ki plas ki met li, li pou trouv li trankil. Li pou trouv li pe viv kouma li pena traka. Bann la vini dir li koumsa, be, pou amann sa lalwa la, pou fer sa dan travay, pou fer sa ar twa, prepar to lebra, pa kone ziska konbien de. Li res atet li. Parski li enn dimoun ki pe viv avek Koran, li kone sa se pli gran mirak ki ena sa. Be nanye pa difisil alor. Parski sa bann aksion ki'nn pase la, nou'nn sit zis kelke. Se dan bann moman ki nou kapav dir, enn tipe difisil la, ti pe gagn fin. Enn tipe difisil la, parski pena delo. Enn tipe challenging, parski zot pe rod sign. Me Allah fer li, li. Imazinn nou aster sa 114 soura la, se enn pli gran mirak aster. Ser frer, enn de bann mirak ki amenn ver nou, pou mo konpran lindividi, lapersonn, mo halat azordi kifer koumsa. Ou kone, ou pou al dir, ou kone, ti koumanse an 2018 dan Lasinn, ou pou rakont enn bahana. Ou pou rakont enn bahana la. Parski apre sa, ou pou trouv non sanze, ou pou trouv sif azoute, li vinn koumadir portab sa. Li koumans par S5, li vinn 6, 6.5, 7, 8, li ale koumsa. Donk, letan ou rant dan zwe la, aster ou, ou pou res update. Dan enn de bann soura ki Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou dan Koran, li servi nom enn madam. Sel madam ki so nom mansione dan Koran. Ladan enn de bann mervey ki li amene, li koumans soura la mem par bann hourouf al-muqatta'at, bann let detase. E li koumans li dan enn fason, sel soura ki ena pli boukou let detase. Kaf, ha, ya, ain, sad. Sink let detase. Al explike ki deha. Pa konpran? Pa konpran, mo oblize amenn iman aster. Malgre mo pa'nn konpran. Pa'nn dir mwa zis Ha Mim, pa'nn dir mwa zis Qaf, pa'nn dir mwa Alif Lam Ra. Linn dir mwa sink let. Ki to pou konpran ladan? Pa konpran. Be zis swiv. Li koumans explik mwa listwar de enn de bann profet d'Allah, Zakariya alayhis salam. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala donn li lanouvel de so garson ki pou pran nesans, malgre so madam pa gagn zanfan e malgre ki li enn vie dimoun. Kouma fini, toutswit Allah dir, "Wadhkur fil kitabi Maryam," e rapel dan listwar de Maryam alayhis salam. Toutswit li dir nou sa. Parski sa listwar la, to pou trouv bann kiksoz ki parey kouma to pa'nn konpran Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. Koumsa to pa pou konpran ki linn pase, me to pou bizin aksepte selman. Enn zenn fi inn trouv so vant koumans gonfle, ena enn zanfan ladan. To pou bizin aksepte li selman. Apartir de la, kouma fini, toutswit li dir nou, "Wadhkur fil kitabi Ibrahim." Rapel dan leliv, dan listwar de Ibrahim alayhi salam. Parski mem li enn profet, so papa so premie baryer ki vini. Nou pe lir mem, nou pe vini la. Answit, li vinn avek, "Wadhkur fil kitabi Mousa." Rapel dan listwar de Mousa alayhi salam. Ki bann kiksoz ki'nn ariv li. Li sit zis de verse, me zis pou nou reflesi lor letou. Li revinn avek lafami Ibrahim. "Wadhkur fil kitabi Ismail." Mazinn dan listwar de Ismail alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn tousala. Answit, li dir nou, parmi bann profet, "Wadhkur fil kitabi Idris." Vedir li pe sit tou bann profet li pe vini la. Pou alafin li konklir letou, li dir, "Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim." Sa bann ki nou'nn site la, se bann ki nou'nn vers nou faver lor zot. Minan nabiyyin, parmi bann profet. Answit, "Wa min dhurriyyati Ibrahim wa Israil, wa mimman hadayna wajtabayna." Depi zenerasion de Ibrahim alayhi salam e Israil, vedir Yakoub alayhi salam, so bann zanfan. E osi, tansion to dir zis bann profet sa. Non. Pou bann ki nou'nn gid zot, mimman hadayna, ek bann ki wajtabayna, nou'nn met zot akote sa, nou'nn privilez zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, apartir de la ki nou koumans trouv mirak la kot vini, ulaika, sa bann la, se bann ki Allah fer faver lor zot sa. Li detay nou ki bann. Answit, li dir nou, "Idha tutla alayhim ayatur Rahman, kharru sujjadan wa bukiya." E kan zot tann verse Ar-Rahman, verse Allah, parol Allah, kharru sujjadan wa bukiya. La, li retourn lor nou tou pou nou fer enn sizda ninport kan, parski se enn ayat ki donn nou lord pou fer enn sizda kan fini. Sa ki nou dir sizda tilawa. Me selman, reget bien ki Allah dir nou. Sa bann dimoun la, get ki nivo zot ti ete. Kan ariv ler, kan zot tann parol Allah, kharra. Kharra, si ou tradir li literalman, vedir tonbe. Me osi, ou servi li pou lemo koule. Mete dan lamer, lang bato kouma koule. Ou dir kouma zot tann parol Allah, kharru sujjadan wa bukiya, e zot plore. Larm isi, se pa pou frayer sa. Larm isi, se sa rekonesans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou. Sa larm la ki vini la. Sa laksion de sizda la, se pa selman sizda dan namaz la. Mazinn Mousa alayhi salam kan pe fas a fas, opozan, avek bann sorsie. Kouma bann la trouve fos sa ki pou zot, zot trouv laverite anfas. Ki premie kiksoz ki zot fer? Zot tom dan sizda. Sa se reflex enn personn kan li ena lakonviksion dan Allah. Premie kiksoz ki li fer, li tom dan sizda. Sa sizda la. Mazinn bann sorsie Mousa alayhi salam, zot tom dan sizda. Isi, Allah pe dir nou sa bann dimoun la, kharru sujjadan wa bukiya. Vedir kouma zot tann bann sign Allah, zot tom dan sizda sa bann la. Zot plore. Zot mazinn kan se faver Allah inn fer lor zot. Parski Allah mem koumanse, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim. Allah inn fer boukou faver lor zot. Se tou? Non, frer. Toutswit apre, Allah dir nou, fa khalafa min ba'dihim. Apre zot, vinn khalfun. Depi la mem nou gagn lemo khalifa. Khalifa, se pa zis reprezantan. Khalifa, se bann ki vini de zenerasion an zenerasion. Yastakhlifuna, vedir pou ena enn apre lot sa. Fa khalafa min ba'dihim. Apre zot, ena enn zenerasion ki vini aster. Ok, ki zot kas sa bann la? Premie kiksoz ki zot ariv zot, أضاعوا الصلاة. Premie kiksoz. أضاعوا pa vedir pa fer. ضاع vedir perdi. Vedir gaspiye. إضاعة المال vedir gaspiy kas. Allah pa dir تركوا الصلاة, zot kit namaz. Zot pa kit namaz, zot. Me zot perdi zot namaz. أضاعوا الصلاة. Deziem kiksoz ki zot fer, واتبعوا الشهوات. Zot swiv zot pasion. Get sa de kiksoz la. Get depi kan Allah inn dir nou sa la, hein? Parski sa de kiksoz la, si ou pran li an lord, li pran depi Adam alayhi salam, ممن حملنا مع نوح, depi Nouh alayhi salam, avek Ibrahim alayhi, tou bann ki vinn apre zot, inn tom dan sa piez la. Ki piez? Premie, zot koumans perdi zot namaz. Bann zot dan lakour kite, zot fer zot. Atansion, pe panse, pe koz pou bann ki pa fer namaz. Non. Pou bann ki fer mem la. Me selman premie nou koumans par sa mousalli kouma mwa la, sa ki nou dir mousalli pima konfi. Li em rant dernie, li em sorti premie. Kone, ki premie pima konfi ki ou tire dan boutey? Sa ki ti rant premie la, be li, li net anba li. Vedir li ranplas lakat, namaz 1 er, namaz 8 er. Ou fer namaz vinn 8 er 15 pou li pa gagn tar, li pou ranplas lakat li. Ou fer namaz vinn 8 er edmi pou li pa gagn tar, li pou kontign ranplas lakat li. Kouma fini li fer salam, li pou dibout dan kwin sime, li pou asiz lor ban, li pou debout deor, 15, 20 minit li pou koze. Me selman li pa pou kapav kontign asiz dan plas ki li fer namaz la. Salam aleykoum, salam. Atansion, kikenn pou bar mwa pou mwa ale la. Si ti kapav met laport devan la, li sorti ale. Pou mwa, mo pe dir la, atansion, santi ou vize. Dan li fer namaz sa, أضاعوا الصلاة. Sunna, ou kone? Sitan mo'nn aprann, mo'nn kone pa fer sunna, pa gagn pese sa. Ala, li aret fer tou sunna aster. Sa ki fer sunna la, Marcel, to panse ou fer li? Li aret fer sunna net aster. Ou dire letan ou get li koze, sa kalite li konpran din la, li konn diferan faraz, wajib, sunna, nafil, me pa gagn pese kan pa fer, hein? Ah, li la to aret fer li net. أضاعوا الصلاة. Li koumans perdi dan so namaz mem. Pa pou al koz witar la, hein? Li pa dir, non, kone, dernie fwa sourout ti vini, mo ti fer witar. Non, li fer dwa an arab. Ah, sa mem dernie fwa to fer witar la, twa. Li gagn pou riye tou la, hein? Li gagn pou riye la. Parski mo ti, kouma ou kone mo kouma? Deziem kiksoz ki anfil ansam avek li aster, واتبعوا الشهوات, ala li swiv so pasion aster. Swiv so pasion. Vedir ninport ki kiksoz ki pou amenn ver dezobeisans Allah. Premie ki ale, se nou swalat, frer. Ou kone, pran li, pran li la. Vedir kan ou trouv protokol sorti, kazino 50 dimoun. Me masjid ki ete? Li diminie namaz pou li ogmant shahwa. Pran li mem dan bann pei arab. Ki arive? Kisannla pa kone lamizik haram? Kisannla pa kone kazino haram? Me selman kan zot amenn li, ki arive lerla? أضاعوا الصلاة, li pou fer enn lefe lor namaz la. Ninport ki pei arab, lamizik rantre, ou trouv mixite, lor ki li bizin fer enn lefe sa? Lor namaz la. Li oblize fer enn lefe lor namaz la. Allah subhanahu wa ta'ala montre li, montre nou sa devan nou la. Parski mwa, mo'nn konpran namaz depi tipti, Janab ti dir bizin fer namaz. Pran kaye, vini, avan al maktab, mete sink lakrwa. Me Janab, mo'nn fer tou sa semenn la. Pa sa ki namaz. Namaz, se zis sa relasion ki ena ant twa ek Allah. فسوف يلقون غيا. E to pou al tom dan laperdision avek sa. Al-Ghayy, se pa zis perdision, ou dire dan din aster, se perdision dounia. Ou dire, ou gete kouma li debousole. Kan ou gete, ti mama dir lenor laba, ti mama lenor laba, la gete lenor laba. Li, zegwi la nepli marse. Sa al-Ghayy. Ou dire ariv enn moman dan lavi, mo pran depi mo zanfan so lekol, mo vinn avek mo travay, mo vinn avek mo biznes, mo vinn avek, sipa enn zour mo pou kapav al fer oumra, mo pe get enn kout, mo fini gagn kart ver, kan mo pou al fer hajj, mwa, mo pa kapav dir, reponn ou nanye. فسوف يلقون غيا, mo perdi direksion konpletman. Zis atraver de kiksoz, frer. Zis atraver de kiksoz. E sa malad la, get depi kan Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou sa. Kone ki fer la? Parski kan enn dimoun telefonn ou, dir ou koumsa, inn gagn 4 mwa mo pa pe al masjid. Aster sa pe fatig mwa. Redir, 4 mwa li pa al masjid la. Aster sa pe fatig li. Non, be bann la dir ena malad, ena tousala. Hein? Li koumadir sa soulor ki pa'nn dir bismillah avan manz gadiak la. Aster pe poz kestion. Aster pe poz kestion. To'nn kapav sorti pou to al sipermarse pou aste to bann kiksoz, me selman to ankor pe krwar to vinn dan masjid to pou malad. Azordi al masjid, vinn fer namaz, inn vinn drol. An kot twa bann la pe fer namaz? Kot twa bann la pe fer namaz? Inn vinn drol. Inn vinn drol, frer. Dan sa zamann la nou pe viv la. Ki nou pe atann? Non, inshallah, dan kelke mwa, sitiasion pou sanze. To krwar dan Per Noel? Kisannla ki to panse pou sanz sa pou twa? Kisannla to panse pou sanz sa pou twa? Gouvernman? UNESCO? Bann Arab? Kisannla ki pou sanz sa pou twa? Pena personn exsepte Rabbul Alamin. Li'nn fini dir nou de malad, frer. Reget nou sitiasion aster. Parski sitiasion, nou dir bien, pa pou bann ki pa fer namaz, pou bann ki fer lamem la. Adwa ou salat, nou pe gaspiy nou namaz. Letan mo dibout pou mo fer namaz, pou mwa, mo pe dir la, inna apre inna la vinn tou, otomatik, mo dir ou. Li vini. Me selman lor mo portab, mo kapav res 15 minit fixe. Apre mo dir ou, lizie pe soz inpe aster. On dire pe rant dan laz, non? Depi to ne to rant dan laz. Ki to pe krwar aster ki to pe rant dan laz? Me selman sitan Allah subhanahu wa ta'ala pe met verite devan nou. Mo'nn avegle, frer. De kiksoz. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sa zenerasion ki vinn apre la, pran depi Adam alayhis salam, pou vinn ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma zot koumans gaspiy zot namaz. Pa kite la, sa ki kite la, vedir nou fini konpran la. Kouma zot koumans gaspiy salat, toutswit zot pou koumans swiv zot pasion, exsepte zot pran sa direksion la. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. Me Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, ser frer, tou letan li pou donn zanfan Adam so sans, osi lontan ki li pa ariv dan gharghara. Se pou sa, dan ayat ki vinn Apre li dir, "إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة." Exsepte enn ki repantir. Exsepte enn ki al konpran vreman sa sitiasion la, li pa pou sanze osi lontan mo pa fer tawba, osi lontan mo pa repantir, osi lontan mo pa aret dezobeir Allah. Aret get lezot ki pe fer. Mo panse li halal. Non. Dezobeisans Allah, se sa ki Allah ek so profet inn dir. Pa sa ki mo sef inn dir mwa, pa sa ki mo Maulana, mo Sheikh, mo ninport kisannla, pa sa ki li, li dir sa. Nou din, se sa ki Allah ek so profet inn dir nou. Apartir de la, وآمن, li amenn iman. Vedir sa iman la pous li pou li fer bann bonn aksion. Pou li fer bann bonn aksion. Apartir de la ki sa personn la pou gagn sanzman dan so lavi. Me selman, ser frer, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, kan li amenn lexsepsion, vedir laport ouver la, pa vedir ki mo kontign dan sa ki mo ete aster la, pou answit mo dir, non, be, lerla enn sel kout mo pou sanze. Pa neseser li vini, en? Pa neseser letan la vini selman. Parski pena personn ki garanti nanye la. Si brans pe tonbe, pe tann dir dimoun mor. Si dan ou loto, kan ou met aircon, nou tann dir linn pran dife. Al konpran, zamana ki nou pe viv la, lamor pa nek zis kan ou lor lili, ou'nn fini tir kart ek ou ena appointment card. Aster to pre pou mor, parski to ena randevou lopital. Manti sa, en? Manti sa. Tansion demin kan ou dire lalis non pe vini, lor bann organizasion ki okip mayet, trouv mo non lor la. E get sa, yer li dir, me pena nanye drol ladan. Pena nanye. Zis bahana la ki sanze la. Me kan ariv to ler, ariv to ler. Si la, la, mo pa desid vreman pou mo demann Allah pardon, pou mo amenn lafwa, krwayans, e pou mo koumans fer bann bonn aksion. Si la mo pa desid li, ser frer, atansion ki demin inn ariv tro tar. Se sa ki ena parmi bann savan dir nou, "فلا تلومن إلا نفسك", ki li pa blam personn exsepte limem, parski sa bout la li vinn depi enn de bann parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou met dan nou leker vreman lagidans atraver so bann parol. O Allah, bann kiksoz ki to'nn fini averti nou depi bann pep lepase, to'nn fini montre nou zot rezilta. O Allah, pa fer nou fer mem aksion avek zot. Fer nou resi konpran avek leker ki vreman sa bann aksion la, zot konsekans li grav. Fer nou repantir avan ki so konsekans vinn parey kouma pou zot, afin ki vreman, atraver sa repantir la, to fer nou vinn ansam avek bann ki to pou met dan to Jannah, kouma tomem to'nn dir nou, to finn promet nou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.